Ah. Gua ingin tobat. Gua capek mau. Gua ingin tobat. Gua malu amat. Gua ingin tobat. Gua ingin sholat. Ini waktu azan. Di mana suara azan itu? Di mana suara azan? Aku ingin sholat. Aku ingin tobat. Aku banyak dosa. أشهد أن محمدا رسول الله حي على Pak, tadi dengar suara azan. Di mana, Pak? Mau ngapain? Saya mau sholat. Arah sana. Lurus, terbelok. Makasih, Pak. Sama-sama. Astagfirullahaladzim. Pasti itu bocah mabok itu. Dia mau jadi apa itu bocah? Alasannya mau sholat, pasti mau maling kotak amal ya. Siapa? Kayak bocah mabok kono. Astagfirullahaladzim. Tong. Ente mau kemana? Saya mau sholat asar, Pak Ustadz. Emang sholat asar berapa rakaat? Bapak pengen tahu coba jawaban ente. Berapa rakaat? 3 rakaat. Aduh, bener-bener bocah mabok ini. Tong, ente lebih baik pulang, mandi, jangan lupa keramas. Kita balik lagi ke sini ke masjid. Aduh, ente mabok. Udah, pulang sana balik lagi. Hah? Tapi Pak Ustadz, udah jangan banyakkan tapi. Udah balik sana. Mau sholat suruh balik lagi, suruh mandi. Kan pagi gua udah mandi. Aduh. Gua mau sholat suruh balik lagi. Bro, Apa? Lu mau kemana? Mau sholat? Sholat asar. Sekarang gua tanya sama lo, sholat asar berapa rokaat? 4 rokaat. Lebih baik lu baik lagi. Tadi gua udah nyampe, suruh baik lagi Pak Ustadz. Sholat asar aja 3 rokaat. Apalagi lu kebanyakan 4 rokaat. Pasti suruh baik lagi lo. Halo kah? Usah, usah. Mau sholat ketinggalan lo. Ah, dasar pemabok. Udah mabok, bego lagi.